Bienvenidos a una nueva clase de cómo crear un juego 2D con Unity. El día de hoy vamos a agregar efectos de sonido. Para ello vamos a utilizar la herramienta VFXR. ¿Sí? El link va a quedar en la descripción y la instalación es súper fácil y el uso del mismo es mucho más fácil. ¿Sí? Esta es la interfaz. Entonces aquí tenemos varias opciones de sonido y algunos pequeños efectos para modificar. Entonces vamos a agregar una explosión y aquí ajustamos uno que esté de acuerdo a lo que buscamos, y pues vamos ajustando. ¿Sí? Está de aquí y vamos probando, ¿no? Una vez que tengamos los sonidos, el sonido ya a nuestro gusto, vamos a exportar. ¿Sí? Y esta vez voy a exportar directamente hasta el directorio de donde está nuestro proyecto, en la carpeta de sonidos que habíamos creado anteriormente. Este va a ser el de explosión. Explosión. ¿Sí? Y le damos guardar. ¿Sí? Y se nos va a guardar. ¿Sí? Una vez que tengamos todos los sonidos listos, hacemos el mismo proceso. ¿Sí? Aquí también tiene la opción de mixer para agregar varios sonidos y hacer una especie de pista. ¿Sí? En este caso no vamos a utilizar, pero tú ya puedes explorar. ¿Sí? Una vez que hayamos terminado, cerramos el programa y vamos hasta el directorio donde hemos creado donde guardamos nuestros archivos. Okay. Aquí en el directorio, como pueden ver, es un archivo que no tiene un formato, una extensión. Esto ocurre muchas veces al usar el programa para crear los sonidos. ¿Sí? Entonces puedo decir que ese es un pequeño defecto o error del programa. Entonces aquí en el directorio lo que vamos a hacer es nos vamos hasta vista y aquí vamos a habilitar la opción de que sea visible la extensión del archivo, y para ello lo que vamos a hacer aquí, editaremos .mp3 o .wac. ¿Sí? Y en este caso ya tenemos una extensión en formato de archivo de sonido, ¿de acuerdo? Entonces creamos todos los archivos y en el caso de tener ese problema de que no nos reconoce con la extensión de sonido mp3 o wac, entonces hacemos este proceso. Una vez que ya hemos creado todos los archivos y que ya los tenemos en el directorio de Unity, o incluso podemos exportar como lo habíamos hecho en clases anteriores, ¿de acuerdo? Entonces exportamos hasta la carpeta de sonido y aquí tenemos ya los sonidos previamente creados. Uno para explosión, que se va a utilizar cuando nuestra esfera choque con estos bordes que van a ser de enemigo, y el otro que va a ser para cuando nuestra esfera haga lo que es la selección de puntos, cuando vamos a sumar puntos. Muy bien, entonces para esto vamos a codificar para poder asignar los sonidos. Vamos a nuestros códigos y tenemos aquí uno que se llama controlador. ¿Sí? Entonces en el controlador vamos a crear una variable pública audio click. Aquí vamos a almacenar los clics, los archivos de sonido que hemos creado, y uno le va a llamar aquí explosión y otro para hacer el sonido de puntaje. Guardamos. Entonces nos vamos hasta Unity, esperamos a que se carguen los cambios. ¿Sí? Y en nuestro controlador ya tenemos las dos variables asignadas. Entonces nos vamos hasta la carpeta de sonidos y vamos a agregar explosión y agregamos en la variable de explosión y donde está el sonido de punto para el puntaje. ¿Sí?
Hasta ahora aún no hemos inicializado y no podemos crear nuestros. Vamos hasta Unity. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Vamos a crear una variable privada, ¿sí?, de tipo audio source, el cual le vamos a llamar aquí sonidos. Y nosotros en la main cámara tenemos un audio listening y aquí podemos agregar también el audio source, o incluso en el controlador o cualquier objeto. Vamos a agregarlo en la cámara y agregamos aquí el audio source y aquí desmarcamos el play on awake y igualmente desmarcamos el loop, que es para que se repita y para que se ejecute desde un principio apenas inicia el juego. Entonces desmarcamos y aquí vamos a decir que mi variable de sonidos, y en el método de inicio start vamos a decir que sonidos va a ser igual a GameObject.fin, va a buscar, ¿sí?, a la main cámara. Es decir, que voy a buscar este objeto, ¿sí?, main cámara, que está aquí, ¿sí? Para estar seguro podemos copiar el nombre del objeto, porque como les había manifestado, el nombre tiene que estar correctamente bien escrito. Entonces pegamos, ¿sí?, junto getComponent va a extraer un componente que va a ser el de audio source, ¿sí?, y con esto ya nosotros podemos reproducir y escuchar los sonidos. Entonces vamos a crear un evento que se va a llamar public el cual le voy a llamar aquí explosion ball. ¿Sí? ¿Qué voy a hacer aquí? En este evento yo voy a ejecutar el sonido de la explosión. Entonces para ello voy a decir sonidos play one shot para que se reproduzca una vez. ¿Y qué voy a reproducir? Voy a reproducir aquí la explosión. El parámetro que necesita va a ser la explosión, que es un parámetro de tipo audio clip. Entonces en este momento ya yo puedo reproducir un sonido. Antes de eso, vamos aquí en la variable de sumar puntos. También le voy a decir que sonidos.play one shot. ¿Y qué voy a reproducir? Voy a reproducir el sonido de puntaje. Y hasta ahora pues ya básicamente tenemos y pues, ya nos va a funcionar, ¿sí?, porque ya tenemos una asignación de puntos, ¿sí?, desde aquí. ¿Sí? Vamos a dar play desde Unity y ahora pues mi sonido se va a reproducir únicamente cuando yo tenga la opción de puntos, ¿sí? Cuando yo choque con mis objetos de barra no me va a reconocer, ¿sí? Vamos a ver en los prefat bien que tiene el límite como tag límite, ¿sí?, los que son nuestros muros. Entonces vamos a utilizar este tag para poder reproducir el sonido cuando mi pelota
choque con ellos. ¿Qué va a ser el sonido de explosión? Donde en este caso la pelota va a explotar. Vamos hasta Unity y en mi controlador o script de pelota vamos a ver, aquí tenemos en el evento de colisión de un tigre. Vamos a hacer lo siguiente, digo si la colisión punto transform punto position compare tag, el tag que voy a comparar es límite, voy a hacer que me ejecute este método, igual como lo hacíamos con borrar punto, ¿sí? Entonces vamos a copiar esta línea de código, vamos hasta la pelota y voy a decir en el estado, voy a crear igualmente esa variable de tipo privada que va a ser tipo controlador. ¿Cuál le voy a llamar? Punto. Listo. Y cuando yo choco con el límite digo que punto me va a llamar a explosion ball, ¿sí? A la función que hemos creado, ¿sí? Ahora una vez que se realiza la explosión yo voy a decir que time punto delta time time scale va a ser igual a 0, ¿sí? Y yo les había manifestado sobre los tiempos, ¿sí? La variable tiempo, la clase tiempo de time. Entonces otra de las funciones que tiene es la escala de tiempo, que cuando está en 0 pues el juego deja de ejecutarse, y esto se puede utilizar para pausar el juego. Por ahora lo voy a usarlo para la explosión, para que una vez que esto explote mi juego se detenga. Damos play y como pueden ver, en un momento que la bola choca ya con nuestros objetos, explota, ya escuchamos el sonido de explosión y el juego en este caso se queda pausado, ¿sí? Entonces, ¿qué nos quedaría en este caso? Pues destruir la bola y reiniciar el nivel. Esto lo vamos a ver en la siguiente clase, así que no olvides suscribirte y dejar tu like. Comparte este video, nos vemos en la próxima. Saludos.